Karon guys, naabot nami sa may highway guys. So naghan mamig kaila diri sa taas. So nangayo lamig tubig para manghimasa. Everything bulingita sa among tiil. Oh. Tubig sa ulan po namong gigamit guys kay wa man sila ko andre guys. So nagnaning tagdimpyo sa tungkol isa-isa hapit mahurot ang tubig sa tag-iya Pero sige lang kay padung man pod ulan pod. Sig ulan mapuno ra gyapon niyo. Gamay na. Grabe makahimasa lagi. Murag naggamit og gripo. So yan. Perting daghana na mo dire guys. Kutob sa ning abot. Diri gid padung aning balaya. Mangayog tubig panghimasa. Siguro aning kamot pod. Yan nanami sa highway ana guys. So pag humana mo ani og panghimasa guys, mag-atang na pod mig sakyanan sa gawas.